Di sini kita akan membuat rangkaian wiring diagram latching atau pengunci. Ya, seperti biasa kita tambahkan dulu source-nya yaitu L1 dan netral. Kita posisikan netral di bawah dan L1 di atasnya. Selanjutnya kita tambahkan koil kontaktor atau relay ya. Di sini kita menggunakan kontaktor. Dan kita kasih nama kontaktor. Oke, selanjutnya kita sambungkan dulu terminal koil A2 ke netral. Oke, selanjutnya kita tambahkan push button atau tombol kontak NO ya. Ini fungsinya untuk menghidupkan. Kita kasih nama on. Lalu kita hubungkan output tombol on ke koil kontaktor terminal A1. Selanjutnya kita tambahkan push button NC. Ini fungsinya untuk mematikan rangkaian. Kita sambungkan outputnya ke on dan inputnya ke L1. Dan jangan lupa kita kasih nama dengan off. Nah, selanjutnya kita tambahkan kontak bantu NO dari kontaktor. Nah, ini yang nantinya akan disebut sebagai latching ya. Kita sambungkan output kontak bantu ke coil A1 dan inputnya kita sambungkan ke output tombol off ya. Jika sudah seperti ini, mari kita coba hidupkan rangkaiannya ya. Kita coba tekan tombol on. Nah, disitu kontaktor langsung menyala. Ketika tombol on-nya terlepas, kontaktor masih tetap menyala karena arus listrik mengalirnya berpindah melalui kontak bantu dari kontaktor ya, yang kontak NO tersebut. Meskipun tombol on ditekan berkali-kali, tidak akan berpengaruh ke kontaktor ya. Lalu bagaimana cara kita mematikannya ya? Kita harus menekan tombol off. Sebelum lanjut video berikutnya, jangan lupa like dan subscribe channel Madboy 25.